Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda sada hal si penting tole si banci sialoken arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Jadi mbelin pengarapenta bage pe i bas kita menata kegeluhenta kerina. Uga sikap kegeluhen si tep-tep wari banci sicidahken i bas kegeluhenta, salah sadana sumber pembelajaran man banta Kata Dibata. E maka i bas bahan PA Mamre minggu enda, sope ipeseh kami renungen enda. Gegehta kerina rehna i bas Dibata nari. E maka tetap sipindo gegeh i bas Ia nari, gelah erlayas kata enda si jadi perenungen, ras pe ibereken Dibata kengasupen man banta ngaloken ras ndalankenca. Mari sipesikap ukurta ras kita kerina ertoto. Ikataken kami bujur i bas lias ras kekelengenndu si nemani kami. Ajari kami tole i bas ngaloken ras nehken katandu paksa enda, o Bapa, gelah i bas bahan PA Mamre minggu enda, tambah semangat kami, tambah kemalemen ate, bage pe tambah kepentaren kami. Kerina enda aloken kami i bas Kam nari. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken kitab Jesaya pasal 54 ayat 10 iogeken kami man banta kerina. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateku tetap la miser i bas kam nari. Janah padan dame si kubahan lalap paguh la mundu-undu. Bage nina Tuhan si ngkelini kam tetap. Cibarendam Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda, alu tema si ipeseh man banta e me kap, keleng ate Tuhan la mundu-undu. Syalom ras mejuah-juah Mamre. I bas kita ndekah nggeluh i bas doni enda. I bas kita enggo ndekah bengket ku bas Berita Si Meriah e. Sada hal si perlu kal si inget emkapen, kita butuh tetap erlajar i bas ngangkai ras ndalanken keleng ate e. Keleng ate i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Perbuatan kasih adalah cerminan jiwa orang yang percaya. Cerminan hidup kalak si tek man Tuhan. Artina ibabai kita nggeluh i bas keleng ate Tuhan e, seharusna wari lepas wari semakin tajam, terasa, berdampak kita i bas makeken keleng ate. Bage pe nandangi Dibata, bage pe wujud realisasinya dalam kehidupenta manusia. Tapi seh i bas paksa enda, kita perlu tetap ipersingeti. Gelah i bas engkelengi e, kita semakin dewasa, semakin mampu kita bertindak ras merespon keleng ate Dibata. E jadi sada catatan penting si harus sicidahken sebagai buktina kita nggeluh i bas keleng ate Dibata, ras pe enda banci sicidahken i bas hubungen sosialta sebagai manusia. E maka terdauhen Mamre kerina, kalau kita membaca Pilipi pasal 2 khususna, Yesus mbere diriNa man banta. Arah perbuatan dan tindakenNa sebagai Anak Dibata, reh Ia ku tengah-tengah manusia sebagai bentuk keleng ateNa man banta kerina. Enda kerina la terjeng kita memahami, tapi bagaimana kita cerdas dalam menerima dan mempraktekkan i bas kegeluhenta. Terdauhen asa si e, mari kita erlajar arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas teks Yesaya 54 ayat 10. Sada hal i bas kita ngorati Kata Dibata enda. Uga kita ngasup engkelengi kalak si la engkelengi kita. Adi sirenungken alu mbages, ini bukan perkara mudah. Sebab nggeluh i bas kekelengen e labo lip service, labo berbicara tentang pemahaman kita, tapi berbicara tentang sikap hidup yang nyata. E maka i bas kita nggeluh engkelengi kalak ras kalak si la engkelengi kita, secara manusia, usur sikataken ini bukan perkara gampang. Secara manusiawi. Tapi walaupun kita manusia, ternyata kegeluhenta, e me kap ipersingeti kita, kita sebagai manusia tapi sudah memiliki iman kepada Tuhan. Kita sebagai manusia yang sudah ditebus dengan darah Kristus. Kita sebagai manusia si tentuna berbeda dengan hal-hal duniawi. Kita sebagai manusia enggo bereken gegehta engkelengi. Kita sebagai manusia enggo leben kita ngaloken gegeh guna ngelakoken kekelengen erkiteken keleng ate Dibata e enggo lit modalta guna engkelengi. I bas si enda me kita tentuna lanai berpikir mana mungkin saya mengasihi orang yang tidak mengasihi saya. I bas jabu la mungkin ia kukelengi adi ia la lit bentuk kekelengenna si kugejapken ninta la berlaku. Bahkan i bas perikopta enda, sada hal si ipeseh i bas kitab Yesaya enda. Uga Dibata engkelengi kalak Israel si la setia man baNa. Kekelengen Dibata enda mbelin. Kekelengen Dibata enda Dia berikan dengan janji dan kesetiaan kepada bangsa Israel. I bas bangsa Israel la setia man Dibata, ia itamaken guna banci ikuasai kalak Babel 70 tahun dekahnya. Enda labo waktu yang singkat. Tapi i jenda terbentuk sada pendidiken rohani man kalak Israel. Adi bangsa enda nggeluh ia i bas perdamen ras Dibata, la banci lang janji Tuhan itu akan nyata bagi kehidupan mereka. Enda jelas kal ikataken i bas ayat 10 enda, nina, "Padan dame si kubahan lalap paguh la mundu-undu," bage nina Tuhan si engkelengi kam. Janji penyertaan Tuhan, janji pemulihan itu, janji dame sejahtera nggeluh ras Dibata e, Tuhan akan berikan janji yang sudah Dia sampaikan kepada bangsanya. E maka iajuk bangsa enda berdamailah dengan Tuhan. Jangan ada lagi Allah yang lain di hadapan Tuhan, siakaten Dibata ngenca. Ula kam berpaling i adep-adepen Tuhan, tapi tetaplah setia i bas kiniteken ras pengarapen man Dibata. Pemulihan hidup bangsa Israel akan diberikan melalui kekelengen Dibata si la pernah bergeser dari apa yang sudah Dia tetapkan. La banci enda mundur-undur erkiteken kai pe si terjadi, kalau bangsa ini tetap nggeluh i bas perdamen ras Dibata, nggeluh i bas kesetian man Tuhan. Sekuat apapun tenaga si lit bas doni enda, la ngasup nirangken kita ras keleng ate Dibata. E maka i bas PA Mamre enda, ibabai kita kerina, uga kita ngangkai belinna keleng ate Tuhan man bangsa Israel, bagem atena kelengna man banta kerina. I bas keleng ate Dibata man banta kerina sampai detik ini, kai harus silakoken gelah banci kekelengen Dibata e la terjeng sipahami, tapi menjadi orat nggeluh man kalak kerina si tek man Dibata? Salah sadana lebe emkapen, kita harus paham tentang diri kita ini di hadapan Tuhan. IberekenNa kesempaten kegeluhen man banta. IajukNa kita i bas nadingken kerina perbahanen si la payo i adep-adepen Tuhan. Berbalik dan kembali ke hadapan Tuhan. Nadingken kerina perbahanen si la payo, perukuren si la payo, menunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan. Enda sada panggilen man jiwa-jiwa orang percaya kepada Tuhan. Sebab banci saja sampai detik ini, kuh kal dalinna kita la setia man Tuhan. E maka i bas perikopta enda iandingken Dibata enda uga Dibata e man banta seperti sebuah keluarga, sada hubungan si cukup dekat teridah i je, membutuhkan sebuah kesetiaan, membutuhkan sada kekelengen si ngerakut kerina kinirsadan i bas jabu e. Kegeluhenta ras Dibata e pe bage. I bas hubungenta ras Tuhan ada sebuah kesetiaan dan komitmen. Lit i je si ngerakut persadanta i bas kekelengen Dibata, si erbahanca kita nggeluh sikeleng-kelengen. Bage ka pe poin berikutna, i bas kita ngaloken kata enda, kita harus mampu erbahan sada komitmen i bas mperdiateken ras engkelengi kalak si deban di luar dirita. Adi bas jabu enggo me pasti me bage Mamre. Bas jabu e adi la kin kekelengenku lit ninta rusur, lo aku ngasup bagenda. Lanai perlu man belasenken e. Sebab nggeluh i bas kekelengen e lanai menuntut ntah pe ngidah kekurangen kalak si deban, apalagi seisi rumah tanggata. Tapi nggeluh i bas kekelengen e setiap wari. Keke kita pagi-pagi wari e, sada hal si menjadi pemikirenta emkapen, apa yang harus kuperbuat gelah banci kekelengen Dibata e banci kupeseh man anak jabuku, apalagi untuk orang lain. E maka Mamre i bas paksa enda, tentuna 15 April, enda si peringati hari jadinya Kategorial Saitun ke-8 tahun. Uga Mamre berdampak ncidahken kekelengenna man kerina Saitun e. Alu ncidahken kekelengen e, la terjeng i bas kam mengingat hari ulang tahunnya, tapi menghargai dan mengerti akan kehidupan Saitun itu sendiri. Saitun si lit i sekelewetta e, mereka butuh dimengerti akan kehidupannya. Adi pemere ningen banci buen si lit bas ia, tapi mengerti dan paham tentang kehidupannya, dibutuhkan kehadiran orang banyak yang mendukung ia, gelah banci ia megegeh ndalani kegeluhenna wari lepas wari. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami nomor 1. Erpalasken pengogenta uga nge pengertinta kerna keleng ate Tuhan si la mundu-undu. Turikenlah. Tentu arah kata Dibata enda enggo ibereken sada pemahamen si jelas kal man banta bahwa Tuhan itu tidak pernah setengah-setengah memberi dirinya untuk keselamaten kalak si ikelengina. Dibata e la pernah enda bimbang dan ragu untuk mengasihi kita. Kekelengen Dibata e man banta enda tetap seh rasa lalap. Kasih Tuhan tak pernah berkesudahan. Bagem enda biak Dibata si perlu sipahami bersama, si perlu menjadi perenungenta si mbages. Sementara ketika kita menerima kasih Tuhan itu, Dia mendidik dan membawa kehidupan kita. Uga maka kegeluhen kalak si ikelengina e, gejapkennalah ia ikelengi Dibata. Enda penting kal man banta. Ula kari kita memahami kasih Tuhan tak berkesudahan ninta, selalu baru setiap hari. Tapi kalak si ikelengi Dibata e la pernah perbahanen si mbaru si ipersembahkenna man Tuhan. Jadi perlulah setiap hari baru kita terima kasih Tuhan, setiap hari dan baru kita persembahkan perbuatan yang baik di mata Tuhan i bas kegeluhenta. Nomor 2, turiken penggejapenta. Kai-kai saja nge tantangen, hambaten, maka Mamre si enggo umurna 60 tahun, melala denga lenga aktip ku bas Saitun. Adi enda kai penggejapenta nina, si pertama kal si nuri-nuri, si enggo 60 tahun lah, langa ia aktip bas Saitun, turiken kai alasenndu, bage nge si tuhuna kal adi sinen penungkunen enda. Tapi kai pe alasen si banci sibereken, umur panjang itu adalah anugerah Tuhan. Umur memasuki usia Saitun itu bukan berarti usia si menakutken bas kegeluhen. Tapi enggo pe kita memasuki Saitun, tapi berkat dan penyertaan bahkan kekelengen Dibata la pernah erleka bas kita nari. E si menjadi pesan i bas teksta enda. Enda me kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Tetap semangat Mamre, tetap ikut i bas PA Mamre i ja pe kam ringan. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Jadilah jadi sada penjemba i bas kerina kegeluhen Mamre kerna kataNdu, Tuhan. Gelah i bas kerina perbahanen si la payo i adep-adepenNdu, mengubah hidup kami, gelahna lit kesetian erkiniteken ras kegeluhen si payo si ipersembahken kami ras icidahken kami i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu Kam kerina kata Dibata si ialoken Mamrendu, gelah Mamre GBKP semakin berdampak nyata ras pe merespon keleng ate Dibata si menjadi gegeh i bas ia ndalani wari-warina. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen.